Kalaallit Nunaanni angutit assammik arsarlutik nunanut allanut unammisartui 2021-mi VM-imut peqataanngitsuulerput. USA-mi anguniunnertaqanngitsumik VM-ertussatut toqqarneqarmat. Timersoqatigiit assammik arsartartut kattuffiat USA VM-imut inissamik tunineqareersorlu naammagittaalliorniarput. Taamatut aalajangerneq isumaqatiginngorujussuaratsigu. Pakatsillutalu taamatut aalajangertoqarnerata. Nuummi Paamiuni Qeqertarsuatsiaanilu ippassaq anorlerujussuarnerata kingunerisai pillugit aamma nutaarsiassiissaagut. Pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. USA-mi kina præsidentinngussanersoq sulinaluarput. Præsidentimummi qinersinermi taasinerit maanna kisinneqaleruttorput. TV 2 malillugu unnummut nalunaaqutaq arfineq-marlunut qiteqqunnerani Joe Biden 264-inik taasisussaqarpoq. Donald Trumpilu 214-inik taasisussaqarluni. USA-milu præsidentimut qinersinermi ingerlariaatsip nunatsinnut qinersinermut ingerlariaatsimut sanilliullugu allaanerujussuusoq paasiuminaatsorujussuusinnaasorlu Ilisimatusarfimmi tusagassiornermi inuiaqatigiilerinermilu ilinniartitsisoq oqarpoq. Tusagassiornermi inuiaqatigiilerinermilu ilinniartitsisoq Signe Ravn Højgaard USA-mi qinersinerup ingerlariaasaa pillugu tusagassiortunngornianut ullumikkut sammisaqartitsivoq. Så jeg er ved at undervise i et Tusagassiornermi fagini ilinniartitsininni Amerikami qinersineq maanna sammivarput. Nunatsinnilu innuttaasut Inatsisartunut qinersinermikkut kikkut Inatsisartuniilissanersut apeqqutaasartoq. Rounding the turn, by the way. Akerliganillu USA-mi kina præsidentinngussanersoq innuttaasut qinersinerannik aallaaveqarneq ajortoq Signe Ravn Højgaard nassuiaavoq. Så det er altså partierne selv, der vælger. Partiit namminneerlutik kina præsidentimut qineqqusaassanersoq aalajangertarpaat. Partiillu marluk, tassalu Demokraatit Republikanerillu, USA-mi partiit annersarivaat. Præsidentinngorniartussamik partiit qinersisarput, taassumalu kingorna naalagaaffiit 50-it akornanni naalagaaffinni innuttaasut sinnerlugit taasisussanik toqqaasoqartartoq ilinniartitsisoq oqarpoq. Hvis flertallet af Assersuutigalugu Pennsylvaniami innuttaasut amerlanerussuteqartut Demokraatinut taasisimagunik, taava tamanna aallaavigalugu præsidentimut taasiartortussamik toqqaasoqassaaq. Taasisussarlu taanna Washingtonimut Joe Bidenimut taasiartussalluni. Naalagaaffinnilu præsidentimut taasisussat katillugit 538-upput. Taakkunanilu taasisunit 270-inik taaneqartoq præsidentinngorumaartoq Signe nassuiaavoq. Så det afhænger af, hvor mange mennesker, der bor. Innuttaasut naalagaaffimmi amerlassusaat apeqqutaasarpoq. Taamaammat præsidentinngorniat ajugaassagunik naalagaaffiit taasisussaqarnerpaajusuninngaanniit taaneqarnerunissartik apeqqutaatittarpaat. Assersuutigalugu innuttaasut amerlanerussuteqartut Hillary Clintonimut taasigaluartut, taasisut tassa valgmændit amerlanerussuteqartut Donald Trumpimut taasimmata præsidentinngorpoq. Så vi har egentlig forsøgt at følge med. Taamaammat malinnaaniarsarivugut nutaarsiassanillu artikilinik qinersinermut tunngatillugu allaaserinnilluta. I know people love the First Lady. They Nunanut allanut naalakkersuisoq Steen Lynge tamassa. Qujan. Donald Trump imaluunniit Joe Biden, kina præsidentinngussappata nunatsinnut iluaqutaanerpaassasoraajuk? Tassa isumaqarpunga massakkumut suleqatigiissimanerput ingammik ukiut kingullermi pitsaasorujussuusoq. Taamaattumik aamma naatsorsuutigivarput siunissami suleqatigilluarumaarlugit Amerikkarmiut ukiuni sisamani tulliuttuni ingammik. Nunatta USA-llu Pituffik pillugu isumaqatigiissutaasut timitalerneqarnissaa præsidenti allanngussappat allanngortinneqarsinnaanerit aarlerigaajuk? Tamanna aarlerinngilara, tassa pitsaasumik isumaqatigiissusiorpugut, taava tassa nunatsinninngaanniit suliassaqarpugut, tassa suliat timitalersornissaanik ilaatigut oqariartuuteqassalluta. Taannalu suliat naalakkersuisuninngaanniit maleqqissaarumaarparput. Amerikap nunatsinnut soqutiginninnera suleqateqarusunneralu præsidenti kinaagaluarpalluunniit attatiinnarneqassasoraajuk? Aap, tassa isumaqatigiissumik kingullermik uani piffissami kingullermi atsiukkatsinni ilaatigut aamma, qanoruna, diplomatic note aqqutigalugu isumaqatigiissutigut ilagivaat tassa nunatta naqissuserneqarnera USA-p illersorniarneranut pingaaruteqartoq. Tamanna siullerpaamik aatsaat oqaasinngortinneqarpoq. Suu, suleqatigiikkumaarpugut nunarput Amerikap sillimaniarneranut pingaaruteqarmat. Aap. Donald Trump USA-mi præsidentiunera kingumut qiviaraanni nunatsinnut sutigut iluaqutaava? Tassa isumaqatigiissut kingulleq taanna Pituffik pillugu, niueqatigiinnissarput pillugu isumaqatigiissut taavalu nunatta oqaasinngortinneqarnera tassalu USA-p sillimaniarneranut pingaaruteqarluinnartuusoq pitsaasuupput taakkua isumaqatigiissutit. Taamaattumik tassa suleqatigiinnissarput siunissami pitsaasumik aamma sinaakkuserparput. Steen Lynge, qujanaq pulaaravit. Qujanaq illillu. Qanorooq ippassaq immiuteriigaq unnukkut arfineq-marlunniit aallakaatinneqarnerani ikerinnakkut aallaqqaataaniit pingasoriarluni aallarteqqippoq, tamakkiisumillu aallakaatinneqanngitsoorluni. Tamanna ajuusaarutigaarput. Taamaammat ilanngutassiaq ippassaq nalunaaqutaq arfineq-marlunut aallakaatinneqanngitsoq maanna takutissavarput. USA-mi qinersineq nunatsinnut sunniuteqangaarnavianngitsoq Nunatta USA-mi sinniisoqarfianni pisortap oqaatigaa. Trump qinigaassappat, Bideniluunniit qinigaassappat nunatsinnut apeqqutaanavianngitsoq taassuma oqaatigaa. Nunattami USA-mut suleqateqarnera allannguuteqarnavianngitsoq sinniisoqarfimmi pisortap KNR-imut oqaatigaa. No matter what happens tomorrow, I'm very proud of you all. Donald Trump qinigaassaguni imaluunniit Joe Biden qinigaassaguni nunatsinnut malunniuteqarpallaarnavianngitsoq nunatta Washington DC-mi sinniisoqarfiani pisortap oqaatigaa. Donald Trump qinigaaqqissaagaluarpat imaluunniit Joe Biden qinigaassagaluarpat ukua USA-mi suleqatigiinnerput taamatut ingerlaannassaaq. Nunattami USA-llu isumaqatigiissutaat atsiorneqareersut imaaliallaannaq allanngortinneqarnavianngitsut Inuuteq Holmip nunatta USA-mi ukiuni arfinilinni aallartitarisaata oqaatigaa. Apeqqutaavillaanngilaq partiit sorleq ila qinersinermi ajugaanersoq. Nunatsinni ukua tunngasut partiilersuutaavillaannginnamik. My name is Joe Biden. That's right! Nunattami USA-llu suleqatigiinnerat USA-mi qinersinermiit qinersinermut allanngorarneq ajortoq, suleqatigiinnerli ingerlaavartuusartoq, sinniisoqarfimmi pisortaq nassuiaavoq. Soorunami imaat arlaatigut isumaqanngitsoorneq ajorput. Kisianni ukua politikkikkut ingerlariaatsit assigiinngitsut uani tassani pineqarput. USA-mut atassuteqarneq Amerikamiut nunatsinni sakkutooqarnikkut najuunnerisigut annerusumik pivoq. Suleqatigiinnerput taamatut ingerlaannarnissaat naatsorsuutigaarput. Totally against fracking. USA-mili qinersinerup qanoq inerneqarnissaa 51-inik ukiullip qilanaarisorujussuullugu oqaatigaa. Politics is a strange business. Aamma peqqaalussuarmi una sammineqarnikuugami. Taamaattumik qanoq inerneqarumaarnissaat aamma pissangatigineqarami taamaattumik qilanaarpugut ila malinnaassiginissaanut aamma qanoq inerneqarumaarnerani. The turn, by the way, they hate it when I say it. Ilanngutassiami apersorneqartoq sinniisoqarfimmi pisortaq ateqarpoq Inuuteq Holm Olsen. Amerikami præsidentinngorniuttut KNR.gl-ikkut malinnaavigineqarsinnaapput. Danskit inatsiseqarnermut ministeriat Nick Hækkerup covid-19-imik nappaateqartoq paasineqareersorlu danskit ministeriunerat Mette Frederiksen angerlarsimaannassalluni aalajangerpoq misissortinnerminillu akissutisinissaminut utaqqilluni. Tamatuma saniatigut Folketingimi ilaasortat arlallit coronavirusimik tunillatsissimasut paasineqareersorlu Folketingimi ataatsimiinnissaraluit taamaatiinnarneqarallarput. Danmarkimi ministerini 20-usuni 13-it nammineq toqqakkaminnik angerlarsimaannassallutik aalajangersimasut ministeriunerup allaffeqarfiata aamma paasissutissiissutigaa. Igalaat aserornikut Qaliarsuitseq qaasut containerillu uppittut. Nuummi Paamiuni Qeqertarsuatsiaanilu ippassaq sakkortuumik anorersuarpoq. Sulilu ullumikkut anorlingaatsiarluni. Sukujuillu teqqaammata inunnullu ulorianarsinnaammata politiinit ippassaq mianersoqqussutigineqarpoq. Aseruatsiternikut teqqaasimasullu Ilamerngi takusaqarfigilaariartigit. Anorersuareersorlu Nuummi atuarfiit ilaanni Askimi atuarfiup qaliarsua ullaaq manna ima isikkoqarpoq. Meeqqerivik Ungaap aamma qaliata ilaa ullaap tungaani ima isikkoqarluni. Qinngutsinnilu atuarfiup igalaavisa ilai ujaqqanik eqqorneqarlutik aamma aseruatiterput. Nuummilu Nukissiorfiup allaffeqarfiata silataani illuaraq tingissimasoq ippassaq takuneqarsinnaavoq. Anorersuaq sekundimut 40 meterit angullugit sakkortussusilik takkummat Kommuneqarfik Sermersuup Nuummi Paamiunilu illuutai suliffeqarfiillu ilai aseruatiterput. Indtil videre så har vi registreret, at der er flere Anorip sakkortuneranik illut iigaasa qalliutaat arlaqartut teqqaasut maannamut nalunaarsorpagut. Anorersuarnerani ujaqqat teqqaanerini igalaat arlaqartut aamma aseruatiterput. Aatsaalli sila atoruminarsippat aseruatiternerit tamakkiisumik paasisaqarfigissavagut. Paamiuni eqqagassanik tigooqqaaviup matorsui marluk illullu qaliata igalaavi marluk tingitaapput. Atuarfiup timersortarfiullu igalaavisa ilai ujaqqanik eqqorneqarlutik aamma aserorput. Qeqertarsuatsiaani ilaatigut innaallagissat aqqutai kittorarnerannik attaveqaatit aamma ajoquserneqarlutik. Nukissiorfimmiillu Aqqarnup eqqaani ima nassuiaapput. I Qeqertarsuatsiaat er der faldet en ledning ned. Qeqertarsuatsiaani ledningi kittorarpoq. Taassumalu kingunerisaanik innaallagissamik pilersuiniarnerput ajornartorsiutaasimavoq. Ilaatigut Telep illuutaa innaallagiaaruppoq. Tele qanimut suleqatigaarput. Ajoqusernerullu aaqqinnissaa sulissutigaarput. Nunaqarfimmili attaveqaatit aaqqinneqartut ullumi nalunaaqutaq ataasinngortoq Nukissiorfimmi ilisimatitsissutigineqarpoq. Illullu marluk minillugit sinneri innaallagiaqaqqilerput. Nuummi aqqusernit qullii arlaqartut aseruatitersimasut Nukissiorfimmiit aamma nalunaarutigineqarpoq. I Nuuk har vi oplevet et par Nuummi aqqusernit qulliisa ilaat annikitsumik ajoquserput, soorlu qulliit qaavi, napparullu ataaseq ajoquserpoq. Nuummi Paamiunilu anorersuarnera pissutigalugu pisariaqanngitsumik angallattoqannginnissaa politiit ippassaq kaammattuutigaat. Coronavirusip tuniluunnerani Europami nunani eqqugaanerpaasoq Belgia kiisami siumut saanniarpasilerpoq. Covid-19-imimmi tunillatsissimasut sapaatip akunnerata ingerlanerani ikilerialaarsimasut kisitsisit naatsorsukkat takutippaat. Belgia ima eqqugaatigaaq sumiiffiit ilaanni napparsimavinni sulisut coronavirusimik tunillatsissimagaluarlutik suliinnartariaqartut oqartussaniit sapaatip akunnera kingulleq peqquneqarlutik. Nunami tunillatsittut maannamut 450.000-it sinnereerpaat, ullormullu tunillatsittartut ikiliartuaarusaalerneri neriuuteqalersitsivoq. On avait constaté des points positifs dans les Kisitsisit nalunaarsukkagut ajunngitsumut ingerlanitsinnik takutitsipput, tamanna qujamasunnarpoq. Tunillatsittartut aallakaanerulerput, napparsimavinnullu unittartut suli amerliartoraluarlutik amerliartorujussuarunnaarput. Nunatta kitaata ilarujussuani anorersuartoq ulussaarsuaq Eta Nicaraguamut ippassaq unnukkut aamma apuuppoq. Ulussaarsuarlu sialuttalik sorpassuarnik aseruatiterivoq aamma nunap sumiiffinni assigiinngitsuni sisoorluni. Ulussaarsuaq Eta Hondurasimut aamma apuuteqqajanngitsorluunniit niviarsiaraq 12-inik ukiulik nunap sisoornerani ajunaartoq aatsitassarsiorfimmilu Bonanzami Nicaraguamiittumi sulisut marluk ajunaartut aamma nalunaarutigineqarpoq. USA-mi qinersineq uterfigeqqilaariartigu. Hawaiimi innuttaasut præsidentimut qinersinermi peqataalluarput. Ullormi qinersivik nalliutinngitsorli tassa ataasinngormat innuttaasut 526.225 qinersereersimasut nalunaarsuinerit takutippaat. Ukiullu sisamat matuma siorna qinersinermut sanilliukkaanni qinersinerni tamakkiisuni 20 procentimik taakkua amerlanerusut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Hawaiimiut Demokraatinik qinersiuartarput, Joe Bidenilu qinigaassasoq ippassaq qinersisut ilaasa neriuutigaat. If Biden wins, I hope and expect that Bidenimi ajugaassappat innuttaasunut amerlanerusunut sammisassaqartoqalissasoq neriuutigaara. Aamma attaveqarneq pitsaanerulerpat inuiaqatigiit amerlanerusut anguneqarsinnaapput. Kalaallit Nunaanni angutit assammik arsarlutik nunanut allanut unammisartui 2021-mi VM-imut peqataanngitsuulerput. Tassami assammik arsarnermi nunarsuaq tamakkerlugu kattuffik IHF USA anguniunnertaqanngitsumik VM-imut peqataatinneqassasoq aalajangermat. Tamanna arsartartut anførerianit Minik Dahl Høeghmit pakatsissutigineqarpoq. Kalaallit Nunaat Groenlandia! Assammik arsarnermi VM-imi kalaallit inissaraluat USA-mut tunniunneqarpoq. Tamatuma kingunerisaanik kalaallit Egyptenimi VM-ertoqarnissaanut peqataassanngillat. Kalaallit Nunaat 56.000-inik innuttaqarpoq. USA-lu 300 millionit sinnerlugit innuttaqarmat USA peqataanerata assammik arsartartunik nutaanik amerlanerusunik soqutiginninnerulersissinnaanera ilaatigut IHF-imiit naliliinerminni tunngavilersuutigaat. Amerikap nunavittaani VM-imut anguniuttoqarnermi nunarput USA-mut ukiuni 20-nngulersuni ajorsarnikuunngilaq. Taamatullu aalajangiisoqarnera Kalaallit Nunaannit nunanut allanut unammisartut anføreriata pakatsissutigeqaa. Aalajangiineq pakatsinartorujussuuvoq. Aamma nalunnginnatsigu USA quleriaat naapikkatsigit quleriaat ajugaaffigisinnaallugu. Arsartartut ilungersunaqutaat una, uanga nalunnginnakku 2003-mi kalaallit VM-imi ilaaqqaarmata uannut aallartitsisuugami assammik arsarnermi nalunagu qanoq pingaartiginersoq. Taavalu nalunagu VM-eqataanngitsuulerluta immaqa eqqarsaatigigaanni assammik arsarnerit, assammik arsarneq nunatsinni qanoq kinguariartortiginersoq soqutigineqarneralu annikilliartuinnavilluni. Taamaasilluni VM-eqataasimasuugaluarutta aamma håndbold immaqa arlaatigut siuarsaanermi aamma pinngitsuuinnani immaqa malinnaatilittut oqaatigilluaraanni malinnaatilimmik siuarsaasinnaasimagaluarami VM-imi peqataasimasuugutta. Taamaakkami soorunami annernanngitsuunngilaq peqataanngitsortissaalernerput. Kalaallit nunanut allanut assammik arsartartut VM-imut ilaanngitsoornissaat paasillugu timersoqatigiit assammik arsartartut kattuffiat TAAK USA VM-imut inissamik tunineqareersorlu naammagittaalliorniarput. Taamatut aalajangerneq isumaqatiginngorujussuaratsigu. Pakatsillutalu taamatut aalajangertoqarnerani. Taannalu tunngavigalugu tassa aalajangerpugut NACHC-mut kattuffissuatsinnut, aammalu nunarsuaq tamakkerlugu kattuffissuarmut IHF-imut allakkamik apuussiniarluta, pisoq pillugu isumaqataannginnatta. Pingaartumik aalajangiinissamut tunngavigineqartut isiginiaraanni isumaqataanngilluinnartaratta. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni atuarsinnaavatit. Imaluunniit Qanoruumi aallakaateriikkat nittartakkatsinni aamma isiginnaarneqarsinnaallutik. Aqagu maanngaanniit pisarneq malillugu unnukkut arfineq-marlunniit nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.